te sientes orgulloso de ti, ¿quién lo va a hacer? Tú que te levantas todas las mañanas a trabajar dando lo máximo de ti, ¿cómo no vas a estar orgulloso de ti mismo? Así que te levantas, sigues, y lo que tienes te lo has ganado. A lo mejor no estás en tu mejor momento, pero estás mejor que ayer. Si tienes algún problema lo solucionas, te enfocas en solucionarlo. No te enfoques en el problema, te enfocas en la solución. Y si no está en tu mano, entonces no es un problema. Así que no te ataques tan duro. Tienes que acordarte que saliste de peores momentos. Y ahí estás, de pie, al frente. Tú ahí muerto de miedo, pensando que no lo vas a lograr. Y muchas personas muertas de envidia viendo lo que tú has logrado. Así que no es el momento de rendir, es el momento de seguir. Los que te están intentando hacer daño, darle palomitas.